mandok hata di parpunguan malam taon baru. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala denggan ni basana dohot asi ni rohana, na tongtong mandongani hita, boi hita taripar sahat tu taon na umbaru on, i ma taon 2026, manalpuhon taon 2025. Sai anggiat ma tutu di bagasan taon na umbaru on, tongtong ma pangaramotion ni Tuhan mandongani hita di sude angka ulaonta dohot pardalanan ni ngolunta. Dirajumi roha do tutu, ndang tagamon so adong na hurang lobi di pangalaho dohot pangkataion niba maradophon hamu, i ma tu parnijabu niba, tu natuatua niba, tu simatua niba, tu abang, adek, lae niba, dohot hita sude na pungu dison. Dibahen i, salpuhon hamu ma i sude sian bagas rohamuna, unang gabe i mangambati parsaoranta tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma tutu taon na imbaru on gabe taon las ni roha, taon panjaloan pasupasu, jala taon dalanta rap mamuji pasangap Tuhan i. Mauliate.